kodwa sibone kufanelekile namhlanje soba specific ke sibengale ngithandazo sizawuyenza. Kodwa khamete xa sizawuya ngemithandazo mithathu ngaba kulilizwa asinawuvumela inkqubo 337 sizothandaza inkqubo 337 sizothandaza. Bazalwane bam, unyanisile umshumayeli xa esithi uqhawukile sasinda lethi ngoba ndisithi unyanisile nje as from ku-2020 besidibele kanti emveni koko sakwehlelwa yindikitha yokufa. Abanye abazalwane bethu besihamba nabapha abasekho nathi, kodwa sibona kufanelekile kule nkonzo namhlanje intoba xa sawuthandaza kodwa sithi bebekhona abantu ebesihamba nabo kodwa ngokude bendlela bawendleleni ngoba oluhambo lunengozi, oluhambo lunentsapho. Umani bazalwane elikhulu sizobheka emthandazweni